«Чулым» совхоз азахта пик турчатхан тустарда Майрастар аалында чыл сай часхы хыра тоғыстары соонаң Сабан тойы пайрам иртірілҷең полған. Че хазнада килкім алызығлар парысханда, ол кибір тастал чӧрібіскен. Амды чон, ӧӧнінде пос киреенең айғасчатхан улус паза аал чӧбі, аны чуртаста пазох орныхтырып пастабысты. Пӱӱл ӱлӱкӱн Илбек Чиңіске 73 чыл толчатханына чарыдылча. Мин сағынғанда, іди пістің пос алдында тоғынғылап турған чонны піди кӧмести піріклеп, мындағ ӱлӱкӱннерні удаа иткілезе, чонға даа кӧгліг полар. Че пайрамның иң чапсых паза хынығ чардығы ат чарызы полған. Чӱгӱрҷең аттарны ээлері Орджоникидзе аймаанаң паза хонҷых Хызылчар крайынаң ағылғаннар. Полған на марығ чалаң аа чӱгӱртері паза ниик хаңааҷахха кӧлілген аттарны чарыстырары кемге дее паза нимее дее адап иртірілген. Оларның пірсі Илбек Ада чаада чат халған Максим Иванович Ербягинге паза аның ікі оолғына, Семёнға паза Степанға, чарыдылған. Волшебник аттың тінін аның ээзі Василий Концетяков тутхан. Ол пу пайрамның пастағҷызы, ат чарызын Майрастар аалында чуртасха пазох айландырарына паза мынаң мындар орныхтырарына уғаа кӧп кӱс салған. Мин хайда даа ӧрінчем, что минің оолғым иди сағынча, хумартхылап, пістің прай туғаннар чыылызып, пірдеезі тоғыр полбаан, ахча прайзы пирген призовой фондха. Аттар чӱгӱрҷең чолның узуны 1 километр 600 метр. Аны тимнеерінде аалдағы техникалығ кізілер чахсы хабасханнар. Сыйыхтар чыындызын, тізең, пос киреенең айғасчатхан кізілер тӧстееннер. Амғы туста конюхтар піске, ниме, обратились, и піс, предпринимательлер, ниме, по возможности, кем нинҷе может, и полыс пиргебіс, и полызарбыс, аалда чуртапчатханда мындағ кізілерге мағат ӱлӱкӱн идерге тоже сағыс пар. Аттарның соревнованиелары ол же сіліг ниме. Майрастар аалының чуртағҷылары ізенчелер: ӱлӱкӱн паза ат чарызы иртірері чуртаста орын хайди даа табар. Пастағы халығ иділ парды. Пазағы чылларда арса, ол Орджоникидзе аймааның спорт марығларының календарына даа кір парар. Паза ағаа ӱлгӱ саринаң хабазығ полар.